Ayo! Dah. Mali. Telefon ketua. Oh, eso posisi abang. Tadi sudah berlangsung lah. Nol. Oh, nah.